Saluton, kai bonvenon al nia nova Zamenhofa medito. Mi estas hejme, kai mi estas ordiganta mian apartamenton, aparte la 4.000 librojn, kiujn mi sendigis el Italio al Amsterdamo. Kai nu, mi gioias havi la okazon kun mediti kun vi por fari pauson. Do, mi volas legi kun vi kaj mediti kun vi sur kelkaj vortoj kiuj Zamenhof skribis publike en Lingvo Internacia en 1905 en la gazeto fama antaŭ la okazigo de la unua kongreso en Bulonjo ĉe Maro. Do, mi legos el pagio 230 la finain rimarcoin, kiui celas la giustan manieron honori lin, lau li. Temas pri la lasta alineo. Se la esperantistoi opinias che ili devas esprimi al mi sian dankon, mi tiun ci dankon ja ricevos en alia maniero. Tio estas referenzo al propono canti himnon al Zamenhof, kiun li tute rifuzis, gentile sed firme. Kiam mi vidos grandan sukceson de tiu afero, al kiu mi dediĉis mian vivon, kiam centoj da kunbatalantaj amikoj premos al mi la manon, kaj promesos al mi, ke ili neniam ĉesos laboradi por nia afero, tio ĉi estos por mi rekompenco tute sufiĉa kaj multe pli agrabla ol ĉiuj specialaj honoroj, kiujn oni volus fari al mi kaj kiuj nur venenus al mi la estadon en la kongreso. Do, jen la eltiro. Kial mi elektis tiun ĉi eltiron? Do, mi elektis ĝin ĉar mi pensas ke ĝi havas universalan valoron. Do, la vivo de ni ĉiuj estas ligata laŭ la socio al kio ni faras en la mondo. Kaj kio ni faras en la mondo estas la valora parto konkreta por espereble plibonigi ĝin. Do, temas pri niaj klopodoj. Kaj do, se oni pensas che oni volas helpi niain streboin, effettive mi pensas che la plei bona maniero tion fari estas helpi alla fero mem, kai mine estas celanta nur esperanton. Do, aligi al tio, subteni en variai formoi, curagigi per eble amica kai persona ingaggio, se ne è concreta almeno ogni diru, ausculte kai subtene la coro. Tion mi pensas. Do, tio mi pensas che povas esti tio, povas esti la bona maniero. Do, esti proxima al homoi quiuin ni admiras. Che foie occasas che ciam oni pritaxas homon tre alte, tre valora homo, oni riscas piedestaligi gin.
Rin, pardon, piedestaligi Rin. Kai pro tio? Tiu homo povas senti sin tre honorata, sed ancao tre sola. Kai tion neniu volas. Do, mi pensas che ni devas ciam memori che ciui el ni estas nur homoi. Sen depende la valoroi. Kai estas multae manieroi sentigi sin proximae al homoi. Ciui ni pritaxas alte. Lau la valoro. Do, mi pensas che estas cio por hodiaŭ. Mi dankas vin. Mi bondeziras al vi felician finon de sabato, kaj gis morgaŭ, kaj kiel ciam, antaŭen, senfine.